Jones, dwi'n ffarmio yn Cenheldaeth mes blynyddoedd. Enw fi di Gareth Wyn Jones, dwi'n ffarmio mewn partneriaeth yn fferm Cenheldaeth Llanfairfechan. Enw fi di Sean Jones a dwi'n byw yn bwthyn Cenheldaeth Llanfairfechan a dwi'n wrthi yn studio amaeth yn Brifysgol Adams. Ffarmio defaid a gwarthaig a yna farlod mynydd gyda ni fyd a mae gyda ni gobia Cymraeg yma fyd. Mae'r mab yn ffarmio efo fi wan a fo sy'n neud wythar. Dwi wedi dod i'r oed wan a ni'n stepio nôl i byn bach. A wedyn mae gyda fo fab Sior, mae o'n Adams ac fydd o wedi cael y coleg iawn. Ond mae'n amser brysur iawn yn ni rwan. Da ni wedi cael lot o wartheg a lloia, ond da ni yn y tŵm efo'r defaid ac wyn. Mae'r wyn yn dŵad yn ei canodd y rwan. Yna 3 ceffyl Welsh Cobs yma ac oedden ni. Fi gyna un am 30 years, hel marlod a hel defaid a hel y gwarthaig efo'r ceffylau. Ond rwan, 10-15 mlynedd dwytha yma, mae'r quad bikes wedi dod i fewn. Dyna beth sy'n hel nhw heddiw. Wel, mae yna lot o datblygiadau yn amaeth ar y funud, ond i ni fel ffarmwrs mynydd, dydy o ddim yn rhan mowr o beth da ni'n neud. Ond mae'n neis gwybod be mae'r oen na'n costio chdi gynhyrchu a beth ti'n cael amdano fo'n diwedd y dydd. Mae EIDs a'r ffordd newydd o gwneud hyn yn neud pethau'n well. Haid i ni fod yn slick efo'i busnesau, haid i ni wybod be mae'n costio i gynhyrchu bob dim. Trwy'n mhrofiad yn brifysgol, dwi wedi dod i ddall lot fwy o datblygiadau sydd yna yn amaeth. A enwedig yn yr ochrau mecanyddol a machinery, enwedig tractors, efo fwy o waith o GPS, a enwedig hefyd efo mwy o precision farming, sydd yn dod mwy yn fwy beth pwysig. Ond i ddweud gwir, sa ddim llawer o ddatblygiadau yn y sector anifeiliaid. Mae yna lot fwy o waith yn cael ei wneud yn y sector arable. Ond yn enwedig efo ffordd da ni'n byw yma ar ben y mynyddoedd, mae o'n anodd iawn dechrau dod o technoleg i fewn i'r ardal yma. Oedd y subdis ar hyd y blynedd yn dda iawn i'r ffarmwr, ond rwan maen nhw wedi teilio fo. Maen nhw wedi tynnu lot o bres mynydd, ac i'r ffarmwr mynydd, mae'n serious ar hwnna oedd y balans y byw i ni. Ond dyna na fo'i gyd i ffwr, fydd i di darfod, fydd y ffarmwrs yn tynnu allan a fydd yna lot llai o ddefaid a mi eith y mynyddodd na'n wyst. Wel, mae'r subsidies yn rhywbeth dwi'n meddwl bydd yn newid. 1947 ar ôl y rhyfel, mi gathon ni'r cap reform lle oedd Ewrop rhoi pres i ni i gynhyrchu bwyd mewn ffordd, ac oedd Brydain yn reit llwm ddim yn medru gynhyrchu digon o fwyd. Da ni, ddeud y gwir, yn mewnforio 40% o be da ni'n bita yn y wlad yma wan. So dwi'n meddwl bod yna'n broblem. Dwi'n meddwl rhaid i ni sbio gynhyrchu fwy o fwyd yn lleol, rhaid ni gynhyrchu fwy o fwyd yn tymhorol, a rhaid ni sbio'n dôl fel oedd ein cyn-deidiau ffarmio. Mae cylch mewn bywyd, a mae cylch mewn bwysig iawn. Dwi'n teimlo, ella bod ni wedi colli yna, bod archfarchnadoedd a llywodraeth yn rhoi pwysau ar ffarmwrs jyst i gynhyrchu un peth. Ar y funud, da ni dal yn cael subsidies o'r European Union, ond fydd na ddim yn cario ymlaen eiliad da ni yn dod allan, a da ni yn mynd trwad efo Article 52. A fydd hynna yn dod â lot o sialensau newydd i'r sector amaethyddiaeth. A fydd Michael Gove, un o'r dynion sydd reit wan yn edrych fel i fod o fydd yn neud y delegations efo'r European Union i weld be fydd ni'n gallu neud efo newid regulations a bob dim fel yna. A dwi'n meddwl fydd y problem fydd
cael digon o bres i subsidiaisio ffermwyr fel da ni'n gael yma wan, ffermwyr mynydd. Rhyw boeni da ni am y Brexit ma. Mae hwn yn beth, os neb yn gwybod beth sy'n digwydd, a da ni fel ffarmwyr neu ffermwyr yn poeni narw, beth ddaw ohono fo, beth sy'n na i'r ffarmwr. Mae digon digalon ar y ffarmio fel mae, financially mae digon sal, ac fel y dwi'n gwrando ar y bobl ma, mae'n edrych yn ôl ddi yna ni eto. Tra bod Brexit yn peth mwyaf i hitio y diwydiant amaethyddol es yr ail ryfel byd, dwi'n meddwl bod yn bwysig i Llywodraeth gael hyn yn iawn. A sut i gael yn iawn ydy siarad efo pobl sy'n gweithio ar y ddaear, y ffarmwrs. Dwi'n gwybod haid ni watchad ar ôl yr amgylchfyd, ond hefyd haid ni fwydo ein cenedl, haid ni fwydo ein gwlad. Wel, dwi'n credu ar ôl i Brexit ddod i waith, a mae o'n cael ei implementio fewn i Brydain, dwi'n credu fydd Michael Gove efo ella 2 ffordd fydd o fynd efo yr sector amaethyddiaeth. A un ffordd fydd o fynd ydy trwy system output, sydd yn based ar faint o cynnyrch feddydd Brydain cynnyrchu, a dechrau troi fwy a fwy self-sufficient a gwerthu mwy i export. Neu feddydd Michael Gove fynd am opsiwn arall sydd ella yn fwy realistic efo'r ffordd mae o'n actio wan, sef fwy environmental. Be sydd wad yn y dyfodol, fedra i'n dweud, ac os a neb arall yn gwybod chwaith, a wedyn cyntaf bu gael i'n wybod gen y Prime Minister beth sgynno i yn y gweill i ni. Dwi yn hyderus, dwi'n meddwl bod yna criw to ifanc yn dod i mewn i diwydiant efo syniadau newydd ac yn edrych i'r dyfodol. Haid ni werthu ein cynnyrch lot gwell trwy hysbysebu. Mae social media yn ffordd hawdd iawn i ni rwan fel diwydiant i agor ein giatia ein ffermydd i'r pobol yma. Haid ni wneud ffrindiau efo'r cyhoedd, haid ni wneud ffrindiau efo ein cwsmeriad, a hwnna di ffordd ymlaen. Wel, dwi'n credu dyfodol i Prydain yn y sector amaeth yw trwy defnyddio diversification. A mae hynna'n gallu bod trwy 2 ffordd, yn enwedig i ffermwyr fel sgyn ni fama, fatha ffermwyr defaid mynydd. Mae o'n bwysig iawn i ni ddefnyddio twristiaeth a defnyddio immersive tourism. A be ydy hynna ydy dod â pobl i fewn i bywyd ffermwyr a dod a danos pobl be di ffarmio go wir. Mae hynna'n bwysig iawn i'r ail pwynt, sef i gysylltu yr ffermwyr, yr cynnyrchwyr eu hunan efo yr cyhoedd.